Ko te Kīngitanga tētahi o ngā rōpū tōrangapū Māori tuatahi i whakatūria ake i raro i te maru o Kīngi Pōtatau Te Wherowhero. I te kainamutanga mai o te rā pōti ko te aro o te Kīngitanga koia ko te mana Māori motuhake mō ngāi Māori katoa, me te āki nui kia puta te Māori ki te pōti. Nei rā te pūrongo a tō tātou tute tōrangapū a Te Okiwa McLean. Waikato taniwha rau he piko he taniwha. Tūranga waewae o te Kīngitanga. I tēnei wā, kua mahuta ake ai ngā, ngā kare ā-roto o te āwangawanga. E anipā kau ana te Tari o te Kīngi Māori ki ngā mema tōrangapū e whiu nei i te Māori me āna kaupapa ki te whakawherewhere i te hunga pōti. Mō tātou te iwi Māori, he mamae ki te taringa. He mamae ki te rongo i ngā tatauranga ā-hauora, ā-mātauranga, ā-whare rānei. Ahakoa he aha ko Ngai Māori tonu te papa o ngā tatauranga kikino ki Aotearoa, ko te aronga o te Kīngitanga i tēnei tau pōti ko te whai i te ara o te mana Māori motuhake o tēnā iwi puta noa. Mā konā ka ea ērā nawe katoa. Ko te mate kē o o tēnei pōtitanga i ahu mai i te whakaaro Pākehā, i ahu mai i te whakaaro kei te tokomaha te whakaaro tika. Nō reira, ko tā tātou mōhiotanga o tēnei mea te te democracy, he mea tāmi nei i te iwi Māori. E whakapono ana te Kīngitanga āe rā he huakataka ki te Māori i ngā kaupapa here a Reipa me Nahina rā, engari ka tino takahia te Māori ki raro i a ono ki te iwa tau. Ka aha tātou te Māori? He kēmu. Ko tātou te pōro e whiua reretia e Nahina rā, e Reipa rānei. I tēnei te wiki tuatahi e tuwhera ai te wā tuku pōti, E hanga pēhea ana ngā whakaaro o ngā kaipōti o te rohe whānui? Well, to be honest bro, Labour. My opinion, I feel like it's just two sides of the same coin. My vote might go to NZ First, might go to New Zeal. There's a lot of Māori people down here and we're all homeless brother and National ain't gonna help us brother, they're all about trying to stop the gangs. I've just never been a big fan of the major parties. Probably the Green Party. Te Pāti Māori always. E mahi ngātahi ana te Kīngitanga me te Kāwanatanga ahakoa te aha. Ahakoa te tai, ko tā mātou o te Kīngitanga e ū ki te mana Māori motuhake, ā, kia kaua rawa te kāwanatanga e wareware i ō rātou kupu oati i raro i te maru o te Tiriti o Waitangi. Kotahi anō te kōhao o te ngira e kuhuna ai te Kīngitanga me te kāwanatanga. Te Okiwa McLean, Te Karere.